dey come to school too. Excuse me. Yeah. I'm going to number 4 Katakata Street. Katakata Street. Yeah. So you dey wetin, you dey try insult me abi wetin? So you no know where you dey go, now you comot for house. Can you just direct me? I'm just confused here. Wow. Nothing wey I no see for this life. No, na you wan insult me say you dey drive motor, me dey trek now. Na me be Lagos map na. Na me be GPS, na me be Google map. You no know where you dey go, now you comot for house. Na so una take dey fight trouble. You think say you dey wise? Google map for house. No, na me be GPS. Young man, No, na me go dey tell you turn right, turn left. We are not quarreling. Okay, sorry, sorry if maybe you are in a bad mood, but I'm just going to. I'm lost here. You get luck say I dey in a good mood. Eh? If no be say I dey in a good mood, eh, to go there for tomato. Hey! Wọ́n fẹ́ paná like firefighter. A few moments later. Abare, how far na? Where you dey? Where you dey na? You just waka comot for site like that, you no even come, eh? And madam don dey here, and madam don pay everybody. You no go come now, make you run come collect your money now. But if you like, make you no come. Na you sabi o. Yeah, put that one, put that one, put that one. Hey. I see your call. Eh, now, where you come go since now? Where you go now? I go buy cigar. You go buy cigar? Eh. See, I don see say you no serious for this life. Shebi I tell you say I dey come now. No be wetin I tell you. See, madam don come, he don pay everybody. Eh? Funke! No, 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 Oga suppose come. Funke! No, they say Oga no come, Oga travel. He say madam come now. Madam come pay everybody now. Eh. Where madam dey? Madam dey inside. Eh? Eh, come on, come on. So that she go see me if she come outside. Oh, yeah. Pour the water. No, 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 leave the water. Put small, make carry this one. Carry this one. Oh, yeah. Put am, put am, put am. Slow, eh? Put this thing, man, dey do. Go mind the way dey follow me dey talk. Abeg, comot. Wetin you worry? When dem dey here dey pay money, where you dey? Which No, place you dey? Abeg, no manager, you go dey buy cigar. Abeg, put this If cigar no kill you, you go kill cigar. Na, you sure say na only cigar you go buy? Okay. Jesus is Lord. Madam. Man, know thyself. You don't know yourself. You! You see your life? Maybe we should just run up. Okay, madam. All right, madam. We'll finish the work now. Papa. Well done, madam. Thanks for watching that very funny skit comedy. Please and please keep watching our videos, and please tell your friends to watch our videos, please. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Please and please watch our videos, subscribe, like our videos. We love you all. Thank you.